Мелха лорах догӀу, мелха мутт муьйлуш, ирс а дерг догӀу хьалха тӀаьхьа дуьйлуш. Бахьана доцург леткъац, кхоллам шуьца тайна, ас кхин дахар лехац керла некъаш шайна. Цкъацкъа дагахь баллам боссам тарло кийра, шайн къоналлах, амма аша и Ӏаббалц мийла. Ткъа со-м бер хенахь хала вахана кога, некъ нислур бу тешахь теша бохуш чӀогӀа, тешам тӀамарх боьлла, кхоллам карзах бийларх. Вугӏу новкъал тоьлла бертал веттарх, Ӏийшарх. Цунна олу шовкъехь илли тешам хьоьхуш, ткъа илланчийн новкъахь даим дарс ду хьоькхуш. ХӀара яздина поэт Шайхиев Ӏалвадис. Цунах лаьцна хир ду вай къамел. Масех хаттар дина вай цуьнга шортта шен байташ йоьшуьйтуш. Ӏалвади, хӀун ю поэзи поэтан? Лазар ду и, дегалазар, я кхолламан шовкъ ю иза, я кхолламан совгӀат ду иза? Поэзи уггар хьалха дегалазам бу. ХӀунда аьлча оцу дог Ӏаьвжча, я цхьа хазахетар хилча, я гуттар чӀогӀа халахетар хилча, я оцу кеппара кхечу меттигашкахь хьо нисвелча, тӀаккха кхоллало байташ. Суна оцу агӀор даьккхича, нагахь санна хьан и байт дика кхоллаелла, тӀаккха цхьа дегӀе зуз я шовкъ йоуьйтуш елахь, тӀаккха цунах кхолламан совгӀат хуьлу, Дауд. ТӀаккха, амма и кхолламан совгӀат хилла, цо хазахетар дохьуш йолу мурсташ Ӏаламат кӀезиг тӀейогӀу дахарехь. ТӀаккха, хӀунда аьлча бакъ йолу поэзи иза кхолла чӀогӀа хала ду. Нохчо. Борз ехкинчу буса вина бохуш, кура ойла даг чохь кхиъеш, ас баьхна нохчийн шатлакх илли, нохчо хиларх дазалла сайх деш. Ткъа Ӏуьйранна лаьмнийн баххаш дегош, лом гӀоргӀуьйтуш тиллийтина цӀе, сайн дай амал сайгахь кхиош аьрха, дой хьийзийна таьрхаш тӀехь каде. ГӀазот деккхачу маршо яа Ӏожалла, цӀергахь техкош лаьмнийн ага вай, лен сахьт хьоьху чевнаш шайн эшаршца ехкийтина ас йижаршка сайн. Кийра яккха берш бӀарзвина хьагалла, беца тхица аса къарйина, ма ца ло, гора ца вожийна, орамех пхьор сайна ас дина. Хьоме бӀаьргаш, эхь, шу хьоме бӀаьргаш, аша хьуьнаршна даим гӀиттаво, кхоьлина шу цкъа а кхин ца гайта, борз ехкачу буса со вина. Къематаш мел лайна, везан Дела, хьешна аьхна эгна дайа доь, бӀоззавелла, бӀозза со денвелла, со денвелла хьуна, Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах а даг чохь, шун муьтӀахь нохчий висина, хӀуьттаренна дуьхьал яккха дог дигалла, борз ехкинчу буса со вина. Зама къаьржаш кхечу со кху дийне, шайх Мансура бӀон бӀаьхо со, амма шеко, шеко даг чу лаьцна, шайна хьакъ со дайшна го ца го. Илли алам хӀумма хила даций, безам кхайкхом вуно атта дай, хала ду-кх нохчи хила ваха, нохчи хила баьхна хилча дай. Нохчийчоь, 1995. Ламазаш ас кӀезиг дира те хьуна, доӀанаш хьурмате хиланц те хьуна, я бӀаьрхиш ца тоьий, къурдаш ца тоьй, хӀун сардам бахахь сан Нохчийчоь. БӀаьрхил а еззаелла тхуна тхайн Ӏуьйреш, балано сацендой тӀекхочу суьйреш, Тезеташ массанхьа белхарш ца туьй, хӀун сардам бахана хьох, сан Нохчийчоь. ТӀом кхехкачу хьагбуьйлу иза де дийне, азаллехь дуьйна а хьо-м тӀамо зийна, хӀинца а цо зуьй хьо, хьан кӀентий зуьй, хӀун сардам бахана хьох, сан Нохчийчоь. Стигланаш бухйийларх, латтанаш лелхарх, кхоьллинчо лензалла хьуна ю елла. Я йиш яц, я йовр яц, доцуш хьо доь, хьан кӀентий мел лаьтта, сан Нохчийчоь. Дархочу латкъам. Цабезам лечкъор бац сайн тӀамо аьгна, дӀантаргаш хьийсор ю мостагӀчу бена, ткъа суна-м хуур дац хьенан йой яьккхина, хуур дац хьан эр ду суна хьан дена. Аса-м со тевийр ву тӀом тӀом бу аьлла, хьакхор ю цергаш ас оьгӀазе дера, ткъа суна-м хуур дац хьанна ял яьлла, хуур дац ас мила ваккха къинтӀера. ТӀамехь дӀалаьттар ву кхаж ирсе лоруш, букъ тӀехьа Нохчийчоь цуьнан сий лаьцна. Ткъа суна-м хуур дац бӀаьргаш сайн къовлуш, хуур дац доӀанехь куьйгаш хьан лаьцна. Коьртаниг Ӏарш майде мостагӀа ваккхаш, тӀом къекъор цабезам цуьнга дӀаокхуш. Ткъа суна-м хуур дац сагӀа дуьйш доккхуш, хуур дац Нохчийчоь шак лакхе йогӀуш. Ӏалвади, вай олу-кх даймахке болу безам олий, муха кхета веза цунах? ХӀун ду и даймахке болу безам? Даймахке безам, цхьана дашца аьлча-м, иза дерриге хьан дахар ду. ТӀаккха вуьшта, баккъала даймахке безам болуш, шен кийрахь и безам лоьхуш, тӀаккха цунах там хилла воккхавеш волчу стага бӀо ца Ӏожош, шен Ӏожалла оцу даймахкана дуьхьа дӀалур ю. ТӀаккха нагахь санна и дӀаелла, шен дахар дӀадала и кийча вацахь, тӀаккха цо дуьйцурш дайца хабарш ду, даймахке безам бохуш тӀехула хабарш ду. Вай и безам вайнех, вай наноша дуьнен дохучу хенахь дуьйна, оцу даьккхинчу денахь дуьйна схьа вайн даг чу, нохчийн даг чу бижина бу. ХӀунда аьлча, хьажал, цхьана а къоман дац вайнех санна, дӀо цхьаккха пана махкахь кхечу бахьа веллачун дакъа шен махка цӀа а дохьий, иза кешнашка дӀадолуш, и гӀиллакх, Ӏедал дац. ТӀаккха оцо гойту вай и даймахке безам бохург хӀора нохчочу, бакъволчу нохчочу ала гӀерта со, иза цӀийца хилар. Вайна хӀокху тӀаьххьарчу шераш, нохчий чӀогӀа зен а зийна. Амма уьзуш даим санна шен дай цӀе ца йожош кху дийне схьа а баьхкина-кх нохчий. Схьагарехь гӀелвелла сан ваша хьо, беза бу беллачу хьан саттийна бала. Цхьа жимма аса-м хьан лоцур ду гӀо, ткъа тӀаккха кхечо гӀо лаца тарло. Сайн дахар, Ӏожалла дӀакхоьхьу ас, Нохчийчоь, цуьнан сий лазаме ачо. ТӀом бу сайн беллачу тӀехь бохьуш берг ас, нигат ду айса и толаме кхачо. Нохчийчохь цхьайолу кӀотарш жел а яккхий хилла кешнийн ков-керташ. Иза эпиграфан далош дешнаш ду сан. Нохчийчохь кӀезиг ду кхаш, шорта ду кешнийн баьрзнаш, хӀора каш дӀабайна малх, беза бу, беза бу мах. Дайн дахар къийсаман цӀе, тхан дегнаш латийна цӀе, Стогаллин, доьналлин цӀе, яхь-бехк, оьздаллин цӀе. Тхан лаьмнаш, тхан стигланаш, тхан кешнаш, тхан миска кхаш, ша ерриг тхан Нохчийчоь, тхан даха кхаж баьллачоь. Тхан дегнаш даьстина ду, тхан кхерчаш хьешна ду, аттала мостагӀа тӀом, цу барах лер ду тхо-м. Цунна а йийр ю Ӏамал, цунна а карор ю ял, гаттина тхайн упханаш, мостагӀна доккхур ду каш. Нохчийчохь кӀезиг ду кхаш, шорта ду, шорта кешнаш. Лаьмнашка веанчу хьеший. Тхо бурконехь хьагваларна хьо ма кхера, некъа йисте чийлак дуьллучу лома хьайдал ду. Дорца чиллахь шелваларна хьо ма кхера, кхерч даима хьешан цӀа чохь богуш бу. Мацаллина бӀарзваларна хьо ма кхера, нохчийн зудчун куьйгаш беркат ду. Ницкъ эшна кӀел висарна хьо ма кхера, илли аьлла дегӀе гӀора доссор ду. Ломан новкъахь тешна бехках хьо ма кхера, юххе вала муьлхха жимах кийча ву. Ӏожалла хьайн бӀаьра хьаьжча хьо ма кхера, хьалхаваьлла шена тӀе цо лоцур ю. Амма кхера, доллучул а чӀогӀа кхера, тешна бехк ямартло яларх хьайх. Ишттачунна бекхам бан бу кийча хӀора кхера, ишттачунна неӀалт кхайкхош гӀиллакх дисна дайх. ЦӀа вар. Кхин цхьаъ ирхе, тӀаккха хьалха сан юрт Ӏуьллу лома кӀажахь. Мел хан ю со цӀахь хиланза, деттало сан дог цхьа башха. ХӀорш ду кешнаш кертан гонах, чекхдахьаьжча барзго керла. Латта малде жимма болар, оццул стенна хьо сихделла. Церан къинош соьдай дайта, некъа йистехь чурт цхьа лаьтта. Ист мала кӀант миска шайхо геннара дӀа халла къаьста. Деден чурт ду сенна стигала, ирх кхевдинчохь и дӀатийна. Дас и доьгӀна некъа йистехь, каш кешнашкахь ца карийна. Сан юрт, хьоьга ду маршалла, вовшийн дегнех вайша кхетар, хьайн кӀенташна геч ма-дарра, суна а гечде ваьлла лелар. ДогӀахь ша цхьаъ воккха стаг Ӏа, кетӀа ваьлла тийна-тийна, суьлхьанаш хьийзош шераш санна, кӀорге вахана ойла нийшийна. Цо тӀейоьху, охьалахло, дазалла де, муха валло юьртах хаьдда, хӀун ду хасто? Собаре бехк соьца боккху. ТӀаккха дуьйцу юьртан дахарх, тхо-м лол бетташ дохку цхьацца. КӀа чу эцна доцуш дараш, вуьш дараш доцуш дац-кха. Тергал дирий ахьа кешнаш, Мохьадди дӀавоьллина бӀаьста, амма цӀеххьаш Ӏасанах тевжаш, къамел хадош хьалагӀаттий, ва Ӏалайкум салам олуш. Цец дӀахьаьжча, мила ларош, пхора зуда ги тӀех йолуш, кху дуьнен чу къонах валош. Кху хьеречу дуьнено хьере вина со, со дӀавоьху генено хьере хилла цо. Циггахь хир ду цхьа-цхьа берз, паргӀат дер ду сан, арахь серса даьлла дерз, гуьйре кхаьчна сан. Мехи-мехи дохучу чекх лоькху генено, хьере дуьне, хьере некъ, хьере хӀунда во? Ас генеца тоба ди, бохча цуьнан пхьа, со генено хьере ви, даим некъ а, цӀа. Ӏалвади, хьан поэзи лакхара безам гойтуш ю дега, нене, къоме, даймахке. Иштта дукха байташ ю хьан цхьа философский чулацам болуш. А цӀена лирика ма яц. Я ю. Со-м вайн къамел кхечу тӀегӀан тӀехь дӀадоьдуш долу дела, Ӏаш вара, тӀаккха ем ю сан безамах лаьцна стихаш. ТӀаккха хӀинца цхьа шиъ дӀаеша ас. Со ца кхеташ хила а тарло, я хьо бехке чот ца етта, цкъа хьан бӀаьргаш кӀеда кӀадло, цкъа цара къецаш детта. Аса-м дерриг лов я гечдо, кхета чевнаш верзар яц, лар лоьхур дац кхин некъаш гечо, со дӀавоьду бехке эцна. Бетта сагӀа мархех даьлла, лома тарха акха экха, некъ бийр бу ас новкъа тоьлла, некъ бан беза, бекхам эца. И чекхделин вуха верза, бакъо лур яц сан куралло, лар ца динчу ирсах перза, хуьлуш дацарх кхета тарло. Хьо йолхийца, дош хьан къардо, амалех хьан тоххара кхетта, цкъа хьан бӀаьргаш кӀеда кӀадло, цкъа цара ткъесаш детта. Безам цӀе. Дог догу, хьан йилли сан кийра цӀе, ас йилли хьан безамо. Тарлац ткъа хьо хила къинхетаме, сайниг ахь дагадо. Вай хьаьнга сихха гӀо арца даккха, кхозлагӀниг хуьлуш ву сов. Алахь, хӀунда де вайшимма тӀаккха безаман цӀе кийрахь тов? Со вогуш ма лаьтта чим кӀожам хилла, къонаха а текъаш товш дац. ХӀун гӀуда кхела сох хьарчина хилла, безамо осалнаш лац. Хьеречу некъо вай иддо стенга, боккхачу безамна тӀе, ткъа цӀаро далда вай дегнаш герга, вайн дахар леррина цӀе. Хастам бе боху ахь яьллачу цӀарна, безамна хастам бе дог дагадарна. Ӏалвади, хӀун ду тахана поэт дог делхош дерг а, иштта поэт дагна хазахетар деш дерг? Иза цхьана дашца аьлчи, вайн я ирке дахар ду. ХӀокху дахарехь вайна дуккха хӀуманаш тӀе нисло. Оцу дахаро кхаьънаш а до, халахетарш а до. ТӀаккха и хазахетарш а, халахетарш а, и поэт даг чохь цхьаьна ийцаш, тӀаккха бакъ йолу поэзи а воллу. Тахана ас сий даккхахь тӀаккха, техкор ю цо сан бералла. Цо иза деба дахь тӀаккха, техкор ю берийн бералла. Церан и дебош дӀакхехьа, ницкъ кхачахь тӀаккха, ехар ю сан тӀаьхье мехкан дуьненан сий лакхадаккха. Лаьмнийн мотт бу кӀеда-кӀеда, сийна-сийна стигланаш, чахчареш аьрха хьеда, наной аьхна мукъамаш. Лаьмнийн амалш буьрса хетарх, хели гел а экам ду, лаьмнех даьккхина лаьмнийн бераш, лаьмнийн Ӏедал вайца ду. Лаьмнех леша хӀора шовда, дарбане ду зам-зам хилла, кхечу хьо дог теда гӀовла, карор яц мел лехарх и. Кхузахь даьхна, кхузахь лийр ду, тешаме кху лаьмнийн дай, дайн весет ду, и лардийр ду, дойтур дац дӀа кхерчаш дайн. Селханий, таханий, кханий, адамийн ойланийн кӀеж, са дохда, са дайна дале, оьшург ду деккъа цхьа чӀеш. Буьйса де дакъошка декъна, хӀоранна шен хьакъ дӀалуш, цхьа юкъ ю набарна лекъна, цу шинна юккъехь юьсуш. Цунах хьо чекхвала гӀорта, дӀабуьйлий хьайн массо а пха, вархӀазза кагъе хьайн ворта, амма цхьаъ латаде къа. ВорхӀ гӀулч ю хьан хьалха яккха, амма цхьаъ толаме кхолург, ворхӀ чевнна ворхӀ даьӀ хьан тӀехь даккха, цхьа синтем дагна бахьарг. Ца лоьруш таханий, кханий, церан мах ца хада беш, хьо ваха кхоьллинехь ваха, цкъа денлуш вархӀазза леш. Стаг ирсах ца Ӏеба, цундела дайзам йирс. Безамах стаг Ӏабац, цундела байзам безам. Стаг ирсах цкъа Ӏабахь, цкъа Ӏабахь безамах и, цо стенга хьур бу шен кханенга сатуьйсу тешам. БӀаьвнаш. Гина суна хийла лаьмнаш, хийла некъаш цистина, со цецваьхна нохчийн бӀаьвнаш, нохчийн дагца лийрина. Уьш чӀагӀонна йина маттах, хазаллийна ца йина, яго гӀертарх мостагӀа цӀарца ницкъ ца кхаьчна вицина. ХӀинца а ю уьш кхагара етташ, тӀеман кӀуьро мах йина, орца хезча, орцах декаш, маршо ларъян хӀиттина. Кхерч дӀабайнехь дахар кхехкац, и вайн наха кхоьллина, маьлхаш догу бӀаьвнийн кхерчахь дахар цӀе латийна. Царна хьалха корта тоха, лаьмнийн ваӀ со веана ву, нагахь елахь гӀеллуш тоха, дега суйх цӀе тосур ю. Къоьжа бӀаьвнаш, цаьрца гуш ду, дедай сий ца дайина, ца йоьттина бӀаьвнаш тӀулгех, дайн стогаллах йоьттина. Бакъволчу поэтан дахар иза поэзи ю, ша дерриге а дахар поэзи. Иштта бен ца кхачало кхоллараллин кхиамашка. Ткъа поэтан декхар шен дешархошкахь безам кхиор ду, безам шен халкъе, шен даймахке, адамашка. Цаьргахь цӀена сирла ойланаш кхиор, цаьргахь гӀиллакх, оьздангалла а кхиор. Делахь а ала мегар ду-кх, поэт иза кхетош-кхиорхо ву. Ишттачарех ву тахана вайна шен байташ ешна волу поэт Шайхиев Ӏалвади.